Bamwita menshi, bamwe ngo ni King wa Buja Flavor, ni wa wundi bataziriye amazina menshi harimo nka Magonde, Satura Mabafre, Mukorogo, Sidibe n'ayandi. Ku mazina yahawe n'abavyeyi ni Bizimana Abubakar Karum, benshi bamenye ku izina rya Sat-B. Rero ni nyuma yaho asohoreye indirimbo zari zimugurira inzira ku isi yose nka Beautiful bari kumwe n'igihangange Meddy cyo mu Rwanda, zimwe si mu bisanzwe mumuzi. Mu nyuma yaho n'igihangange mu muziki wo muri Kenya ariwe Bahati akamwizera mu ndirimbo yiwe bise Sweet Darling, hahavuye haboneka n'iyindi yiswe Forgive Me. Ntivyahereye aho, indirimbo Hug Me yajije kurushirizaho kugururira imiryango ico gihangange c'umuziki ndundi Sat-B Satura Mabafre. Hug Me rero ni indirimbo gushika n'ubu ariyo ya mbere mu mateka y'umuziki w'u Burundi ifise statistique atazindi ziraronka, aho twovuga ko muri 2 semaines imaze ishizwe ku rubuga rwa YouTube imaze kuronka plus de 650 000 views. Uno munsi rero niho Sat-B yakwiza 10 million views kuri channel yiwe ya YouTube. Twavuga ko Sat-B muri kano kanya chaîne yiwe ya YouTube igira kabiri mu zifise views nyinshi inyuma y'igihanga Kidumu Kibido Kibuganizo, afise nawe ama views angana na 10 millions 408 788 000 views na 71 000 abonnés. Biboneka rero ko uwo Sat-B buca kabiri akenura abaririmbyi bose ku ma views n'ama abonnement kuri YouTube channel zabo. Muri kano kanya ni Sat-B twavuga ko ari nawe wa mbere afise aba abonnés benshi kuri YouTube, 70,000 subscribe, agakurikirwa na Big Fizzo kuri 77,000 abonnés na 5 808 992 views, Kidumu 71,000 abonnés na 10 408 788 views. Mu minsi iri imbere tuzobereka urutonde rw'abaririmbyi 10 ba mbere bakurikirana kuri YouTube channel zabo. Bandanya mudukurikirana gusa mukore subscribe abatarayikora, kuko mumaze ko subscribe bayikora rimwe gusa. Mukore like, share, mutogira comment. Comment zanyu mumaze ko tuzikorerako cane, ziri priorité.